colhnak thu kha kan zohmi tete rung um. Cumi pawl colhnak kan zohmi tete thawn kha khaikhin in tuihsun ah teh nang tein, nang le kei tein colh ni timi kha, colhnak timi kha ziangtin si kan hmang timi kha ngan dingmi kha ka timi kha si. Cunah theihthiam lonak a um bet si khale in run sut ve aw thei ti kha hitawk ihsin ka run lo sawm det duh. Sile, awle. Kan zoh ding ih, tuizan ih kan zoh dingmi cu Kawhhran thuanthu san, Kawhhran san lailak thuanthu kha si ding ih, cucu hitin a tlangpi thu in, AD 500 ihsin AD 1500 sung, cucu kum 1000 kiangkung hrawng huapmi thuanthu kha kan zoh dingmi kha si. Himi Kawhhran san thuanthu kan dungzarh kan zirmi ah khan ṭhate kan zoh si, Kawhhran ih thupitmi ah kan zoh a si ahcun, Kawhhran cun Pathian, cule leitlun huappi khal in an thupitmi ahcun Pathian timi anmah le Pathian kha an huap zet, an thupit zetmi kha a si. Cuvek rori in Kawhhran khalah an thupit bikmi le Kawhhran sungih thuneitu bik cu Pathian thuneihnak kha a si. Cuih hnuah an timi, an thupi ti an retmi cu zumtu pawl cu baptisma pek ding le serh le sang hman ding thu pawl ah khan thupi zet ih an rak retmi pawl thu kha kan hmu. Tuizan ah cuimi thu ihsin leilung tlun uk awknak thu ahcun Constantinople hmang ihsin khai tawkah Rome cozahpi ihsin Khristian leitlun uk awknak ahcun Khristian khan a rung uk ih, khatin Khristian uk awknak in hma a rung la vivo. Cutikah zum lotu khal seh, zumtu khal seh, a hmin in Khristian uknak tangah an ṭhanglian vivo. Cun a rung rei vivo tikah khan tui san hi medieval kan timi san a rung thleng tikah cun, ziangtin si ti seh, Rome khan uktu bik a rung kaih tikah khan Rome thuneihnak ihsin a rung thok vivo tikah hi san ahcun ziang a rung cang ti seh cu thuneitu kha kawhhran khan thunei kha si nawn loin buainak kha rung suak thlang. Kawhhran ih thuneihnak dingah le uk awknak rampi ih thuneihnak ding ti khan thuneihnak kha ṭhen hnih ah rung ṭhen aw, buainak kha rung suak thlang. Cumi thu pawl kha kan zoh dingmi a si. Cumi lai ah nitlaknak lam ahcun tulai kan theihmi Pope timi khan thuneihnak a rak lak rero lai ah nisuahnak lam cun, tiah kawhhran ih thuneitu ding bik tiah hele an buai rero lai ah thil hi mak, thil mak timi, tabawa thil hnak ih mak, tabawa kan ti pei cu, cumi leng ih thil cak khuarel thil timi kha, khami thu lam in siseh, zirhawknak a rung thok vivonak thu pawl kha kan zoh dingmi kha si. Kawhhran san lailak thuanthu cu thuneihnak, sakhuanak le sakhuanak kan tinak cun biaknak lamah khal seh, miralṭha fefe pawl seh cun serh le sang, puai le dan le dun lam ih buainak a rung thoknak tete, kawhhran sungah seh, leilung tlunpi ah seh, buainak a rung thoknak tete kha kan zoh dingmi kha si. Cule himi san lai ah hin a hleice in tu ih kan theih em em mi zirhawknak, tu ih Islam pawl zirhawknak kha rung suak tikah himi pawl khal in leilung tlunpi ah khan hma a rung laknak thu kha kan zoh cih dingmi kha si. Hi san cu nitlaknak lam Rome Empire, AD 476 ihsin kum zabi 16nak, cucu 1500 kiangkung tiang, a dang zawng in kan ti si le, Reformation a thoknak tiang kha a huap kha si. Medieval kawhhran thuanthu thuneihnak dingah cun ziang si ti seh hi supernatural kan ti, khuarel thil kan ti pei cu ti, mangbangza thil cangmi ti, nunnak thawi ṭhen theih lomi pawl ruahsuahnak, an hmuhsuahnak khal kha si. Ziangahtile hitawkah medieval san kan zoh si, kan vun zoh vivo ding ih, zirhawknak dik lo kha a rung suahmi khan kawhhran sungah khan a ciah nei ih, tulai ih kan theih em em mi cu purgatory kan ti ih, thih hnu ah hell ram le vanram feh cih loin a lailak ah um ta, paisa thawi tlen awknak, paisa an tlen awk le timi pawl kha hitawkah zirhawknak pawl rung ummi pawl ihsi khan, hiti thil ziangtin si kawhhran in siseh, khawtlang in siseh tiah an buaipinak pawl thu kha kan hmuh, kan zoh dingmi kha si. Cun hitawkah hminsinnak kan zohmi cu medieval san ahcun boruakpi hi, kan leilung tlun boruakpi hi vanlam ih sersiam ukmi a si tiah an zum, an cohlang hrih. Ziangtinkim hi Pathian ih an umnak ding hmun ih a retnak cio ah an um ih cuih an umnak ding hmun leng ih a cangvaihnak, force an rung um tikah khan, an cangvaih tikah khan khakha thil an umnak ding hmun um lo tikah khuarel thil cang kan ti so le Mirang cun hi tabawa, sorry, tabawa tiah khan kan i tui thlisia siseh, tilian te pawl kha seh, rung thlengmi pawl kha hitawk ah khan an run buaipinak kha kan hmu thei. Cu hnu lawng, cu lawng si lo, ziang si ti si le cu ukawknak lam ah tute ka ṭong zo bangin hitawk ah, hitawk hi medieval san ah cun uktu kha Pathian a thawk Pathian ihsin vancungmi sangtu ah milai, cu hnu ah milai in ramsa uk i thingkung hrampi, cule leilung sung timi pawl, leitlun sung suak thu pawl tlun i ukawknak a dotdot te ummi tlun ah khan hitawk ah ziang si a rung suak ve ti si le cu thuneitu kha Pathian ai hmanin kha Pope hnen i thuneihnak lam kha a rung suaknak kha kan hmu thei ding hitawk i medieval church history ahcun. Cule an nuntu khuasak dan i langdan ahcun ziang ti si le hi boruak hi leitlun i umtu dan ding a langter si tiah an nuntu khuasak dan ding khalah khan an rel awknak a si. Cumi tiah ah khan thuneihnak ding lamah khal kha, hlan i kawhhran san thuanthu hmaisa lam i kaihhruai awknak lam hnak hmanin, Pope i thuneihnak lam kha kaihhruai awknak kha vung si zo. Pope hi kawhhran i uktu, thuneitu sang bik a si ding. Cutin Pope la tin mi a niam bik, lothlo ihsin seh a sang bik mi tiang kha, siangpahrang tiang khal kha a uk ṭheh si ti ding ti kha thuneihnak kha hitawk i an suahmi kha si tikah leitlunpi ah hin kan zoh a si le kawhhran thuanthu ah Pope in thuneihnak sang bik a rak laknak kha si. Pathian in khuakhan ciami dohkalh ti cu hitawk ah kan hmuhmi cu nuntu khuasak dan, leitlun nuntu khuasak dan i an um dan ding i um lo, thuneihnak ding khalah seh, thuneihnak ding dan i um lo, thil le ri sersiammi pawl kha seh an um dan i an umnak hmun i um lo, an sinak ding hmun Pathian i a retnak hmun i um lo kha Pathian i khuakhan dokalh ti kha kan hitawk i medieval ahcun a rung thawknak kha si. Cule biaknak kan zoh tikah tute ka ṭong zo bangin kawhhran le khuatlang timi khan a ṭhen awknak thu kan hmu. Hi medieval san i minung pawl cun Europe i um i kawhhran kha a hmaisa ahcun hremnak kha Rome i khatin Rome i a rung thlen hnu khalah Pope in thuneihnak a rung lak tikah khan kawhhran ah seh, khuatlang ah seh, buainak kha rung thei, thuneihnak, Pope i thuneihnak a dokalhtu an um. Cumi ah khan kan zoh vivo si le, tu i hitin kan zoh si ahcun Taya Thaing timi kha, Kawl cun Taya Thaing timi pawl hman kha hitawk ihsin rung thawk kha si. Ziangahtile, himi Pope i thuneihnak kha an duh lo tikah khan anmah te lawng ramlak ah Pathian biak ding tiin anmah te lawng a hran tein an va um. Cuimi ihsin thawkin tuisun i kannih in kan theihmi cu taktak te tiah cun tulai san i kan theihmi phungki pawl le mi hrekkhat pawl khi a leng lamah khualeng ah tiah an va ṭheng i Pathian thu an va zir timi pawl kan zoh tikah khan himi taktak te ti cun hi medieval san ah hin a rak thawktu hi Christian pawl thotho kha an rak si. Christian pawl khan hi Pope i thuneihnak hi kan duh lo si tiah an rak hnawlnak ah khan anmah tein hmun lengah khuapawng ah an um. Cule cutawk ah khal tlawng khal an rak phuan, zirnak khal an rak phuan i khatin Pope i thuneihnak ihsin anmah tein ṭhen hran awmi kha an um thu kha kan hmu thei. Cuih hnuah kan zoh vivo si le, phun dangdang, zirawknak dangdang khal kha hitawk hmun ihsin a rung thawk vivonak kha kan hmu. Asinain hi zirawknak cun thuneitu pahnih karlak ah buainak a cawk tho. Cule vete cun hi zirnak pakhat ah si kan zoh, cumi an buainak hrampi bik pahnih cu puithiam i sinak thu ah a hleice in mipi pawl i catuan thlarau nunnak thu ah mawhphurtu kha zo ti an ret ti seh cu puithiam pawl kha a hleice in Christian pawl lakah cun himi kan nunnak, kan thlarau thu seh, kan nunnak thu dingah cun mawhphurtu cu puithiam pawl seh tiah an ti. Cun hnuah hitawk ah an zoh i thuneitu dingah cun taksa dan, kan taksa dan a lenglam i dan in daihnak le lei le ram thu i roreltu dingah cun thuneitu ti kha, thuneitu pahnih kha thiarhran awknak kha rung um thlang. Cutikah kawhhran ah, mi bulpak ah, hi cu ka thlarau hra cun thuneitu cu amah a si ding i taksa dan ah cun thuneitu khal dangdang tiah khan ṭhenṭhek awknak kha rung suak thlang. Hi thu pahnih in a langtermi cu siangpahrang in taksa a uk i kawhhran in nunnak, cule thlarau lam a uk ti an relnak kha a si. Nunnak le thlarau cu catuan daih a si vekin taksa cu rei lo te daih lawng a si. Curuangah kawhhran cu vawrtawp thuneihnak sang a kai a si, tiah an ti. Cutikah cozah in kawhhran ah khan vennak a hung um tikah khan khami ihsin leilung tlunpi ah Pope lala khal in amah Khristian hi tui kan theihmi hrem awknak nasa zetin hitawkah a rung thlennak thu kha kan hmu. Cuih hnuah kan zoh bet a si le serh le sang thu khalah siseh, kan zoh si, serh le sang kan ti a Bawipa zanriah thu a seh, tihnimnak thu khalah siseh, phun dangdang i a rung thlen viaunak kha kan hmu. Medieval san lai minung pawl i zummi cu taksa cu thlarau lang lo ding i phentu puanzar pate tiah an ti. Cucu rel duhsan cu kan taksa sung i ummi thlarau, kan sunglam i ummi thlarau le nunnak thu le taksa timi kha an buaipi zetmi kha si, hmuh theih lo. Zaangfah hitawkah Bawipa zanriah hman ding thu ah khan himi serh le sang thu thawn pehpar a hleice in Jesuh Khrih i in cah tami kha an buaipi em em mi kha si. Cule hitawk i serh le sang kan zohnak ah khan a hleice in kan mitthlam i a lang dingmi cu hi medieval san ah hin a rung thawknak ding ah hin tu i khawmpi kan timi, kawhhran khawmpi, council kan timi vei sarih lai hitawk hmun ah hin kawhhran ukawknak ding a seh, rorelnak ding thu a siseh, an zirawknak thu kha kan hmu thei a si. Cumi ah serh le sang thu ah Augustine in ziang ti a rak ti si le cu hmuh theih lo zaangfahnak hmuh theihmi a si tiah hi Bawipa zanriah hmanmi thu thawn khal in a rak relnak thu kha kan hmu thei a si. Cui tihnimnak a le Bawipa zanriah cu hminsinnak men an si lo. Pathian i huham, cahnak, thil ti theinak, taksa le thlarau i thawhnak si tiah an rak zum. Cucu hi serh le sang zirhnak thu ah zumnak dangdang pawl kha cu ka run rel lo ding a hleice in himi phun hi kha ka run rel i Eucharist an ti. Cumi cu mipi ti hi an thupi mi a si i cucu transubstantiation tiah kan rak ti. Sang le sabitti hi Jesuh taksa le thisen taktak a si tiin zirawknak kha himi ah rung suah tikah khan himi dohkalawknak ah tiah khawmpi in khal in siseh an rak buaipi em em nak thu pawl kha kan hmu. Asinain Khristian hitin Pope i thuneihnak ihsin rung suahnak ihsin zirawknak le khawmpi i thurelnak an thubawcahnak ihsin view dangdang khal a rung um vivo tinak kha kan hmu thei. Cuih hnuah thih hnu nun thu ah kan zoh a si le hi medieval san ah thlarau thu ah an zirhnak hi duh um lo ngaingai a si. Tute i a thawk hi ka rak rel zo bangin minung cu kan thih tikah hell ram le vanram feh ding ti ki kan hitu i san i kan theihmi kha annih cun himi ah khan an run bet i purgatory kan ti i lailak umnak hmun kha an run betnak hitawk ihsin a rung thawknak thu kha kan hmu. Cutikah khi medieval san ah cun thuneitu, Pope i thuneitu sang bik a si tikah khan vanram kawhhran tu khal a si, kawhhran nehnak ropi vanram timi hi annih cun kawhhran in nehnak ropi a conak a si lo le kawhhran pawl i an goal, an hmuitinmi sang bik a si, pakhat a si ti zong khan an rak retmi kha a si. Cuih hnuah hell ram kan si khal le a tak i um, a um taktakmi kumkhua i hremawknak hmun a si tiah an zirh. Cumi rualrual in purgatory an ti i vanram kai ding thu le hell ram tlaknak ding thu ah thlarau vancung a kai hlan thianfai awknak hmun pakhat tiah hi purgatory thu ah khan an rak rel. Cumi ah cun ziang si ti si le zumtu a thih, mi pakhat khat a thih tikah Pope hnenah khan paisa thawi vancung ram i kuat awk theinak dingah khan lei awknak hitawk ihsi a rung thawknak thu pawl kha kan hmu. Cucun ziang si ka rel duh ti si, hi san ah cun thuneihnak sang bik a kaitu kha Pope si i, a si ti kha hitawk i ka run relmi kha si. Hi zirawknak cun kawhhran cu sumdawnnak lamah a hoiter i sualman cawhkuan niamternak kan ti pei cu purgatory ah khan hell ram ah zokhal tlak nawn lo, an tlak lonak dingah an thih hnu ah an thlarau hrangah lei awknak a si lo le tonnak an rak tuah ciamco, an tuah ciamconak kha kan hmu. Cumi ah hitawkah hitin kan hmuh theimi cu zumnak cun theihthiamnak a hawl tiah khan kan zoh ding i hihi medieval san kha a neta lam kha a rung kan nai cuahco i cucu ziang si ti seh cu khami Pope thuneihnak seh, kawhhran sungah ukawknak pahnih seh, buainak a rung um rero lai ah zumnak timi cun theihthiamnak a hawl. Midang, mi hrekkhat tla cun hitawk himi san hi, hi zumnak an ihsin theithiamnak, Khristian zumnak theithiamnak an hawl thawknak hi ziangtin an rak ti ti si le cu, Reformation kan ti i, the beginning of Reformation ti hman in, ti tla in hmin an rak peknak thu kha kan hmu thei. Thlengawknak a rung thawknak kha hi san ihsin a si ti khal in an run ti. Hitawkah ziang si ti seh cu zirhtu sang danglam tampi an ummi lakah lang hleice, a hleice in Thomas Aquinas i zirhnak i an rak ṭangkai piakmi ruahnak le phuansuah awknak, Pathian i phuansuah awknak cu kan ruat theihmi a si ti kha hi thu pahnih i zirhnak kha langsar zet kha a si. Pathian in lei le van a sersiam ti an zum ruang, hi san ah an rak zum ruangah in zirhnak cu an thlun, cule khuarel umdan, cucu science kan ti tikpan maw, cumi cun philosophy lam khalah an zir, cu pawl cun sersiamtu hnenah a hruainak thu kha kan hmu. Cutikah tulai ah kan hitin vun sut aw men sehla science a si le fimnak lam kan ti tikah khan vei tampi kanmah lala ah seh, keimah lala khalah seh, a hlan ahcun science kan ti le vete cun ziang si rung suak ti ṭheu ti seh cu, hi cu zum lotu pawl i tuah ding a fang a si, a si le kan i Khristian thawn sai ngua lo lam ti ah khin a rung suak aw ṭheu. Sinain taktak te ti ahcun hi medieval san ihsin a rung thawk i science timi hin nasa takin Khristian pawl in an Pathian sersiamtu a um, cuih sersiamtu cun hi leilung tlun hmuahhmuah a uk ṭheh a si, thuneitu bik a si. Nun thu a seh, taksa thu a seh, thlarau thu khalah siseh, thingkung hrampi thu khalah siseh, fimnak lam thu khalah siseh, uktu bik cu science a si, oh, sorry, Pathian a si ti kha hi science an zirnak hi si khalin, tlawng khal siseh, an din i fimzirnak khal an din. Cucu ziangah ti le Rome cozah i Pope i thuneihnak hnakin hitawkah Pathian i sersiamtu Pathian i thu zirhnak lam i an hmai an hoinak lam kan ti pei, mit an mennak lam thu kha kan hmu vivo ding. Hi zirhawknak cun hlanah hi Kawhhran san hmaisa thuanthu ah kan zoh seh, Plato, Aristotle pawl i an rak zirhmi, Greek mifim pawl i an rak zirhmi, minung hi ruahnak nei kan si, taksa le thlarau ṭhen theih lo a si timi pawl an rak zirhnak thu kha hitawkah Bible thawi milo em em mi kha an run zirh sawng aw vivonak thu kha kan hmu. Cutawkah hi thutak hram ti an phuansuahmi cu science khal in seh, hitawk zirhawknak ah science pawl in an hrampi tikpan an zirnak i an bunawknak cu ziangah a si ti seh cu Pathian i phuansuah awknak le nunphung timi ah khan nuntu khuasak dan timi kha an theihthiamnak dingah cun Pathian i phuansuah awknak ah khan an ṭhum awknak kha si. Cuih hnuah khuatlang kaihhruai awknak ah seh an hman bikmi cu Pathian i pekmi uk awknak dan kha an ziangtinkim i hrampi bik i an hmannak kha kan hmu. Cuih hnuah nature kan ti tabawa lam ah cun ziang si thlarau lam kha hitawk ihsin thupi ti an hun retnak thu kha kan hmu. Cuih hnuah nun i tumtah timi ah khan hitawk i kan zoh si le medieval san ah cun nun i tumtah timi ah cun ziang si ti seh cu thih hnu hrang timlam awknak ti kha nun i tumtahnak hrang i thupi zet i an rak retmi kha si. Cutikah vanram thu khalah seh, hell ram thu khalah seh, khai purgatory pawl kha an dik lo si tiah hitawk ihsin i medieval ah cun an el awknak thu pawl kha kan hmuh theimi kha si. Cucu a hleice in a tlangpi thu ah pi ka zoh ding, kan zohmi cu medieval kawhhran san ah cun a thawk lamah thuneitu kha Pope in thuneihnak a rung lak ṭheh nain a cemnak lamah cun science khan Pathian sersiamtu a um a si tiah science tikpan ping zirnak lam nei pawl khan Pathian a um taktak si, sersiamtu a um a si cu, sersiamtu cun ziangtinkim a uk a si ti kha hitawk ah an hmuhsuah salnak kha kan hmu i cutin zirhawknak, fim zirhawknak pawl a rung thawknak thu cun kan tu i leilung tlun i mifim tikpan lamah seh, tinchia ah seh, mi hminthang pawl i an rung suah thawknak pawl kha hitawk medieval church cem zawng ihsin kan hmuh theimi kha si. Cucu tuizan i kan class kan zirmi kha sehla, ziang lo bet ding a um si khale, sia ci in caan a run pe bet ding lungawi. Tu duh um pang maw? Um lo a si len, lungawi um kan ti mei kei, nan fiang ruang nan sut lo maw? A sung ngaihnak nan theih lo ruang nan sut lo si maw? Pakhat khat si kei. Hitin a ol zawng thotho in, mitute tla ol zawng thotho si nain, pakhat te ka hmuhhmin sinnak dingah cun medieval timi cu 500 ihsin 1500 karlak ti kha si i, AD 500 ihsin 1500 karlak si i, ziangin a thok ti si len Constantinople Pope maw, Roman Catholic Pope ihsi khan, kha khan leilung tlun pumpi a uk thok i, khami kha Christian kha local pakhat, ram pakhat ta lawng si nawn loin leilung tlun pumpi in a uk thluh thlang. Cumi Pope in a uk lai ah khan Pope hi amai thuneihnak in a thok ahcun Pope hi a ṭha zetmi a si. Ziangahtile pastor pakhat vekin an um men. Asinain a leh hnu vivo ahcun Pope in Pathian ih ṭongkam kha keimah in ka dong. Curuangah mipi in, mipi nan hrangah keimah in ka ṭongmi kha nan ngai ding ti kha si. Curuangah khan Pope in Pathian hnen ihsin ka dong a timi pohpoh kha mipi kha thlun tengteng ding ti ah a cang. Culen a umzia cu Pope ih ṭongmi pohpoh kha Pathian ṭong ti an ruah a ṭul thlang. Khatin Pope in leilung tlun pumpi kha a kai khawm thluh tikah khan nasa takin buainak vialte a rung thok. Tahṭhimnak ah Muhammad a dang a rung um, cuih ṭheh hnuah Mormon pawl a dang in an um. Cuihsin khati khan bata ih buainak crusade kha nasa tak ih thah awknak kha celcel a rung um ciamco. Cumi a um celcelmi karlak ihsi khan 700 hrawng ahcun khang pawl kha a cia um thlang, a cem deuh, a dem deuh thlang. Culen 700 hrawng ih a cia um ve tein ziang a rung cang thlang ti si len thu an ruat. Buainak um lai ah thuruah a theih lo. Sual an do awk rero lai ah fimnak a karhzai thei lo. Curuangah ziangtin ha an ko ti si len medieval caan hi Dark Age ti tla an ko. Dark Age an timi cu khuathim san ti ai si. Leilung tlun pumpi san hmuahhmuah lakah khuathim san an timi hi, himi medieval san lawng hi khuathim san an timi si. Ziang ruangah khuathim san ti nan ko ti si len, zohman in Pathian aw le aw lo ngaingai khal thleidang thei nawn lo. Cuihsin buainak hlir in a khat, cuihsin fimthiamnak ah ṭhansonak pakhat hman um lo. Leilung tlun fim le thiamnak, thil ti theinak, ziang hmanah tuṭetnak um lomi, cuihsin a sia zawng vialte thil a cangmi a si ruangah Dark Age ti nan komi si. Cumi lak ihsi khan mifim hrekkhat cu an rak um ko nain an cangvai thei lo. Ziang ruangah ti len Pope ih thuneihnak kha a khung tuk tikah, a sang tuk tikah khan zohman ih a ti ngamtu an um lo. Tahṭhimnak ah Galileo in himi lai san thotho ah khan ziang a rak ti ti len, leilungpi hi a pheng lo ding, a hlum a si ding. Ziang ruangah ti len ka hmuh vek a si len cu leilungpi hi a ti, a san tak thluh hnuah khan leilungpi hi a hlum a si timi kha rak phuang. A phuan tikah khan Pope in ziang a ti ti len, himi cu Pathian ihsi a rami si lo, Satan ihsi a rami si a ti ruangah Galileo kha thawng ah an thlak ih inn ah tlung sal nawn loin a khami a ca, research a tuahmi ca a vung pe zik kha thawng inn ah an rak kai hngal ih thawng a vung tla hngal ih inn ah tlung sal nawn loin a nunnak a cem lenta kha a si. Cuti khawp in tikpan pinyasin pawl khal in an bei rero thei, an khel thei lo ding khawp in a cahnak kha rak sang. Cuti hnuah lehlam ah cutluk in a cahnak a sang nain lehlam ah ziang ṭihnung um ti si len Viking timi pawl political zawng in khami pawl kha ṭihnung um zet ah an cang khami lai san thotho ah khan. Cutin an rampi kha, Christiannak pi kha hmun tinte ihsin khami rung um. Cutikah khan Pope in a thuneihnak a san sinsin theinak dingah ziang a tuah ti si len, purgatory timi kha maw, mitute relmi kha purgatory a tuah ih himi te ihsin thuneihnak kan kai lenta thei ding ti zumnak a nei. Ke cumi cu khatin vung ret ṭha sehla, ziangtin ha an rung hmuhkhan dan khati vek ih vata ih sang tukmi kha reality a si maw ti len si lo. Leilung tlun ih um dan ding ngaingai kha Pope in a thei maw ti len thei cuang si lo. Amah ai mifim len cang thei lo in tuah thluh. ziang hmuahhmuah amai kut sung ih ti um thlunmi kha ziangtin an rung do let dan timi kha nan theih dingah a thupi zet ih an do let dan kha kan rung rel ta ding ih, AD 700 maw? Ok, minute 10 hrawng te ka nei. AD 800 hrawng ihsi khan ziang pawl an um ti si len, paci thiam tete pawl kha an um ih, cumi lakah a hleice in paci thiam lakah pakhat a hleice mi thupi zet cu Dante timi si. Dante kan ti kan Lai ṭong cun, amah hi Laipa si ding ka zum ih, a hmin ah Dante ti si ngen. Cumi cun ziang a rak tuah ti si len, Jesuh le beram no biakkhawmnak timi zukte kha rak suai. Cumi zuk pawl thawn a rak suai tikah khan tuih hlan ahcun mitu te sa he a relmi kha maw, thil an ni ah anmah an sinak cio ah an si lo timi kha si tuih hlan ahcun. Ziangtin um ti le minung an suai khal a si le ziangtin an suai, langpuakpi in an suai, leilung vek dai lo, cu lo si le leilung a dai khal le leilung ai in tum vek deuh in a lang ṭheu maw, minung kha kha tiin a lang. Cusin vancungmi vekin thla nei vek, cusin vancungmi ih dungah khan a hlum, a engmi a hlum um ti vek pungsan kha, kha ti vek a phunphun an rak suainak caan kha rak si. Asinain Dante cun ziang a ti ti len, si lo, Pathian in leilung hi Pathian in a sersiam tikah khan a taktak mi a sersiam ih minung le leilung pawl tla hi a chu a sa zapi tein mil aw ṭheh ding a si a ti. Cule ve tein paci suai dan kha minung a suai tikah leilung ṭha tein an pal thei thlang. Cuihsin vancungmi a suai tikah minung thawi kawp aw ruri loin a suai thlang. Cuihsin van a dangte, khatin thil kha thingkung a dangte minung thawn awi nawn lo. Ramsa le thil dang a dangte a suai thluh tang tikah cun anmah le an sinak cio kha leilungpi an theih dan kha vung danglam thlang pante. Kha kha ziang an ti, world view timi kan concept maw, concept, image, kan thluak timi in image timi a nei ring. Kan thluak in leilungpi hi a capture, dapung zaih vekin a zaih ringring kan thluak sungah maw? Cuti vek kha si ih, kan thluak in dapung a zaihmi kha a dik lo tikah cun kan nundan tla a dik thei lo. Cule leilungpi kan thluak in dapung a zaihmi kha a dik a si len kan nundan kha kha vekin a vung dik vivo thei. Cumi ciahciah kha Dante tuahmi rak si. Leilung tlun pumpi a thleng danglam thluh. Cumi kha a paci ihsin si. Cumi ṭheh hnuah cun zo pawl an rung bawm cih vivo thlang ti si len Revelation timi kha mitute kan rak ngai vekin Revelation timi thupi tukin an rung hmu thlang. Cumi ah zo pawl an rung bawm ti si len cu Thomas Aquinas le pawl maw khang pawl in. Cuihsin, khalai ah cun mifim tampi an um, Neoplatonist pawl tla an um khatin. Asinain, a thupi bik ah cun Thomas Aquinas kha nan theih si le minung pakhat te tal nan theih ṭul. Le hinah hlansan ah cun nan theih dingmi tengteng cu hlansan ah cun, Constantinople timi kha thei uhla, cu lo si len Augustine tivek pawl tla thei uhla ti, Chrysostom tivek pawl tla kha, cu lo len Clement tivek pawl, cuihsin putar martar pawl kha zo sta nan theih ṭheu dingmi kha pakhat kha nan thei dah maw? Hlansan mi, Jesuh san ṭheh vete hrawng ummi kha. Martar tual kha, ka tar tiang Jesuh in thlah tham lo ruangah himi thihnak hi ka pumpelh thei lo, sorry, Jesuh hi ka phatsan thei lo ti an thi, an thahmi kha. Nan thei dah pang maw hmin? Polycarp, Polycarp an ti maw, hminah. Hello. Ai, va poi ve. Ok.